Kefege Ukraina Fevqulâde işler boyunca devlet hızmetiniñ aviatorları qayttı. Qaradağ territoriyasında miqyaslı yanğınlarnı söndürmege yardım ete ediler. Qoruyıcı missiyada AN-32 uçağı iştirak etti. Eyet erkânında yedi insan bar edi. Devamlı sıcaqlar, küçlü ruzgâr ve yağmurnıñ yağması neticesinde ateş tez yayıldı. O vaqıt Qaradağ halqara yardımnı sorağan edi. Ukraina birinci olıp, yardım soratuvına seslendi ve arbiy vazifelerni eda etüv yerine er kesten evel keldi. Umumen 53 uçuş etildi, olarnıñ vaqtında quruyıcılarımız suvnıñ aman-aman 400 tonnasını tüşürdi. Vi ne prosto zagasili vogon. Yalnız ateşni söndürmediñiz de, evimizni qazadan qorudıñız, Qaradağnı, ana-babalarımız ve balalarımıznı. Tañrı sizden cesürligiñiz içün razı olsun. Qaradağlarnıñ yüreklerinde qaramanlığıñız ebediy qalacaq. Ukrainağa şan-şerefler olsun!